là. Ok. Жатыр мындай бочканын артына тығылып алган. Адамдар шешесі. Мың метрден атылсыңыз. Афеш жоқ па? Қазір. Бәсе, қазір мен жақтан тауып алармыз. Снайпер отырсың мен ә? О, біреу төбеге шығып жатыр андайдың төбесіне. Андай ше дәу кран сияқты болады ғой. Көрген. Enemies ahead. О, мен төбеде. Бір жүр әлі. Төбеде жүр біреу. Төбеде, төбеде. Ой, қастап жүр ғой жарықтық. Шымен аңдық. О, төбесінен шықты болды. Үстану. Басқа біреулер, басқа біреулер аттан мені. Үлгеретін сияқтысың? Иә, үлгересің, брат. Аттан қолап келді ғой, шешеңнің аттайы. Аттасың ғой. Базар жоқ. Базар жоқ. Ол біреу құлап жатыр көрдің бе? Әй, 11 килл бопты ғой.
финале қанша болды сендегі килл, брат? Базар. Оны қалай істеуге болады? Скатқа қарсы бір өзің дегенде. Базар жоқ. Базар жоқ. Бұл контейнерге түскен шығар болды ә, қырғи қады. Базар жоқ. Қайырға мен бразырым шақырып ұзай. База жоқ. Жүз мың есімі брат сен? База жоқ.